Blavez mat diarc'hol. Skipai brezo web, hag innig deoc'h, pe a dra da gregig an ar blavez David Triwarnugen. Petra zo squashet ba albumou fotoioù koz an dut. Roud deus un amzer zo bet hag an istor ispicial avec kontat un popini. Setur pez a zo splant par speret Jean-François Beuzot, palak a evri ba dielou a famille, goude be an recevet a lizer dirortoz. Men neke kontat pen da ben fotoioù-se, bue a podio an koz, chomet divugal. Skrivet ebet didrouz o entrejaou an Paul Armeur, romantik ez da len, me meus ma releve an gros un tamm neudenn an istor. Anavezou d'arit, adrazur, mogen, keris. Ar ger vo genel, bekon fontet gant ar mour a balamour da zaut, mer a roe gradlon. Santez daut a zo un istor disanvel kren. Ar rioù dara un den pintvidik barz keris. Un den hag a war atiza c'hoanchou an dut. A balamour dean hag a balamour da galout an dachan, e troio da fall ar vue hag an dar an prejou etre tud ar geriaden. Un dan evel berig a wal, plijus hag ez da len hag a glot mat gant an amzer a vremañ. Un an deus pen ober ennañ roparz emon, bedem banet evit ar wech kentan e 1900 a tregont, hag adem banet da heul, betek ar pevare embanadur e 1900 triwer a Piarugen. Venti o bladen newe gant Hervé Lesvenan hag estrolat Arzis. Digore o sonerez d'ar 6 avel, deus ket kalz a vrezonek ani, me pli justre de chilaou ma meusra. Un tolker e gwerza vejinerien, kempenet gant Fran Mei d'ar skwer. Chilaouet. Na pangboa klevet ar helou E ronk e mont kuit mintin mat Kerken amaz a ve a goulou E zave an dour en val daou lagad E zave an dour en val daou lagad Olem didam didon Plijou dara deoc'h ar broioù balt, plijou dara ar sport hag ar c'hoarioù deoc'h, neuze e plijou deoc'h koulzad neve fouetarien. Bezit prest evit ur c'houlzad nevez. Evit an unnek vet koulzad e vo euliet pe war skipailh, fin, ne vo nemet ur skipailh hag a vo trec'h. Evel be bloa e vo amproadennoù neve, neuze prestor, fouetarien, koulzad unnek, da vedet war brezo web evel just. Kaset evez tro 33 milliard da tregont da bostelioù bemde. Me ped an neovat avez kaset gant ar jomler pik bezedach. A drugare d'ar jomler mail postel pik bezedach, e vo recevet gagnor o postelioù barz ur bouest mail e brezonek pen da ben. Var an erzhater, koulz a var o pellgomzezouk gant an arloat. Ret vo peia 2 euro ar muzepken evit ur jomler e bruderez ebet hag a zouj ouz o pu e preve. Chomlerioù all avez kavet gant an astenn pik bezedach hag ur voestmail e brezonek. Evel linig korimel pe gozmail. Am o peus ron da bersonelad o jomler postel gant an astenn pik bezedach kavet e vo gagnor an 0 ditourou var lerien ar gevridigez pik bezedach. Russer zo roari kartaou interesustre, troet e brehonek. Bep roarier zo ser karten jeton, hag ieuz ur garten e krezen dol, jet ur reolen ar neui. Manor chemi gouest de liain ur reolen jet o kartenou, e relet change ur reolen dre lakat unan hag o kartenou e krezen dol. Kolet ve ur bardiaden peu ne chemui karten ur beut pa o torn, pe peu nord chemui gouest de liain ur reolen. Ur bardiaden bada etre pimp a tregont minuten, posube roari etre daou a poardan, hag a dal ervle, ur blejadur.
Kasset dideus katel chantro une dizaine d'Iarben truskas ur brehonnek ba familio. Kavet dideus chiffrao a dissorao interessus chenant hag on eus bet ur chance de gauche à jeti ba an abaden penat koz. Bean zo lod a gomz deus rei ostioù de bugale e vid an dazon, ma teze vid al labour. Neus force penoz ideus rak treset prezegeno e l'air ur vro a ber a veet kan i gain dissorao izezen. Au subevodor monet de glevoud anui e brehonnek pe egalek un tam me pe bler betech mis meur. Ad kavet rolen dezio a rilerien. Breiz pendaben, chetu anno an abaden genta e brezhonnek, kiniget gant a radio Bretagne piem abaoe mis Gwenolo daouvil daouvarnugen. Bebzun eve kiniget ur penad koz kaset daben gant Michel Priziak. Un ur vez, pendaben gant un den pedet. Da chilaou war gwagena war radio Bretagne piem, pe podcast war olerien evel just. Dre soubidigez un tammik gant antilleegez, pe gwir pa oant bihan on bet aliez e vakansou gant ma mamgoz, a klevet meus sonerez a ariez.